Po završetku vojno-redarstvene operacije Oluja, hrvatski građani dočekali su svoje očeve, braću i sinove na ulicama hrvatskih gradova. U ovom videu nisu prikazani svi gradovi. Svrha videa je dočarati ponos, zajedništvo i domoljublje diljem zemlje. Dobro jutro, Pulo moja, blago suncu čak te budi. Dobro jutro, mili grade, dobro jutro, dobri ljudi. Najljepša si, Pulo moj. 119, da smo mi Hrvatsku osloboditi! Hrvatsku osloboditi! Riječani smo grada na Kvarneru, neka svako zna. Tu su Mololongo, Prsati, Kantriga, Rijeko, Mila, grada Svetog Vida. Tu su Mololongo.
Ponavljam, 100% luk. Mnoge će vikat s balkona za Serdara.
Mi smo Istrani, Hrvati pravi i garnolavi, svoju zemlju branimo. Imamo Poreč, lagunu plavu, naš Limski kanal i Karsku valu. Imamo Poreč.
sunčan cvijet Kagacka teče. Da je vino bilo bi to fino, da je vino bilo bi to fino. Jasen, Varaždinec, Varaždinec, domovine si. Jasen, Varaždinec, Varaždinec, domovine si. Ime mjesec to je zel, makni ih je nekdo cel. Jasen, Varaždinec, Varaždinec, domovine si. Kad si u Čakovcu, sve dalje dobro put, jer nema lepšega od grada našega. Sad si u Čakovcu, jako je lepo tu, ti sveta preidi. Kad padnu zimski snjegovi,
pa se sjetim moje najdraže, moje drage, moje